Tere! Mina olen Sven, Tallinna Tehnikaülikooli erivajadustega üliõpilaste nõustaja. Juba üle 10 aasta oleme toimetanud selle nimel, et kõigil oleks Tallinna Tehnikaülikoolis mõnus õppida ja töötada. Lähme vaatame koos, mida me teinud oleme. Kõik TTÜ liftid on kasutatavad nii ratastooliga kui juhtkoeraga kasutajale. Lifti nupud on nägemispuudega inimeste jaoks reljeefsed ja lähikuudel hakkavad liftid ka ütlema, mis korrustel nad peatuvad. Õppehoonetes liikumist hõlbustab taktiilne kaart. Nägemispuudega külastaja jõuab raamatukokku hõlpsasti mobiili alla laetavate sõnakaartide abil. Raamatukogu kõikide korruste vahel liigub lift. Tallinna Tehnikaülikooli raamatukogu jaoks on iseenesest mõistetav, et lugemine on mõnus ja põnev kogemus ka vaegnägijale ja pimedale. 2014. aastal autasustas Eesti Pimedate Liit meid oma aasta tegu 2014 auhinnaga. Lehtest skaneeritakse oodake palun. Rääkiv skänner muudab teksti hääleks ning salvestab selle helifailina. Statsionaarne lugemisteler võimaldab vaegnägijal muuta teksti ja tausta kontrastust ning kasutada abijooni või maskimist. See siin on kaasaskantav lugemisteler, hea näiteks loengus ettekande tegemiseks või lõputöö kaitsmisel. Punktkirjaprinter võimaldab saada pimedal infot punktkirjas. Raamatukogus on mitmeid raamatuid autistlike õppurite toetamiseks. Suur osa TTÜ õppehoonetest on omavahel klaaskaleriidega ühendatud. See tähendab, et näiteks ratastoolis, juhtkoeraga või valge kepiga ei pea talvel lumes sumpama. TTÜ-s on mitmeid automaatseid trepitõstukeid. Kuna neid kasutavad ainult inimesed, kes trepitõstukid vajavad, ei käi need meil lukus. Peaaegu igasse ruumi TTÜ-s pääseb ratastooliga. Erivajadustega õppuritelt küsitakse iga semestri eel, millistes õppeainetes nad osalevad, et siis vajadusel valida loenguruumid, kuhu kõik kergesti ligi pääsevad. Erivajadustega üliõpilaste stipendium aitab lisakulusid katta. Näiteks tagada endale loengutes ja seminarides viipekeeletõlgi teenuse. TTÜ spordihoones saab trenni teha jõusaalis, kasutada invasportlastele mõeldud treeningseadet. Igaüks võib tulla kaasa elama korvpalli Eesti liiga mängudele treppe kasutamata. Hoone välisustel on kaldtee, riietusruumi ja spordisaali viib lift. Tallinna Tehnikaülikooli ühiselamutes on 11 tuba, mis on kohandatud ratastooliga elamiseks. Seal on lisaks invaveetseele ja tussiruumile näiteks sobival madalamal kõrgusel riiulid. Kaldteed on kõikidel ustel. Kahes uuemas ühiselamus on lift. Ratastool ei takista külastamast sõpru või valmistuda koos harjutustunniks kõrgematel korrustel. Maa-aluses parklas on olemas laiemad invakohad ja nii võib talvel sõita kas või otse ühiselamu parklast õppehoone parklasse ratastooliga lund puudutamata. Ülikooli soodsatest kohvikutest saab toitu mugavalt kaasa osta ning ei pea minema sisseoste tegema või ühikas kokkama. Takistuste vaba keskkond nõuab igikestvat tööd. Soovime innustada erivajadustega üliõpilasi, valima oma teeks akadeemilise karjääri. Miks mitte isegi rektoraadis, sest ka rektoraat on meil ligipääsetav. Tere tulemast Tallinna Tehnikaülikooli!